breach occurred at the offices of the DBE, where question papers are set. Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarhube ubhengeze ukuba kubekho ubutshijolo obubhaqwe ngabakorekitshi kumaphepha-mviwo zematriki. We have actively chosen somebody who embodies those values. University yezobuchwepheshe iCape Peninsula ichonge ingqonyela yayo yesithathu kumsitho obubanjelwe eBellville eKapa izolo. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngokulilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Iyasongwa namhlanje intlanganiso yebhunga likazwelonke ye-ANC ebanjelwe kwihotele iBirchwood eBoksburg kwiMpumarandi lithetha nonondaba ngalentsasa ilungu lesigqeba esiphezulu umnumzana David Makhura lincomile layityibela le-NGC lisithi ibingumnyhadala wezimvo. Umnumzana Makhura uvumile ukuba ibazuntsala ukuqhekeka imbumba kanxantathu esithi oko lichaphaza elibi. Uthe okuxhalabisayo kwiikomishoni ezilishumi ze-NGC kukutyhafa kwesigqeba sabasebenzi nesiyintsika yabavoti be-ANC. Our organization, as a result of being in government and having access to state power, our organization increasingly got diverted from its core business of serving the people of South Africa, its core mission, its historic mission, and became focused internally about fights over leadership and access to power. So this National General Council is a step that begins to say we have to stop that. When the ANC meets, it must not be about ourselves. The fundamental question must always be, what is the situation the people on the ground face? Even when we go to the national conference in 2027, when we elect the leadership, the fundamental question must always be, it is not about ourselves. It must be about what will this do to help us address the transformation of South Africa so that it becomes truly non-racial, non-sexist, and prosperous, and that we build a state and an economy that function and works for the people of South Africa. So we looked at the balance of forces. So let me just say, on the motive forces, we say there's a lot of fragmentation. Fragmentation of the labor movement, huge fragmentation. That is one of, when we say the alliance faces challenges is weak, it's not just the ANC. So when we engage with our allies, we say the problem is not just that the ANC has got challenges. All of us are facing challenges, and we must look these challenges squarely and tackle them together. The labor movement is fragmented. The working class, which is the core base, support base of the ANC, is very fragmented. And itself is also very demoralized because a lot of them face challenges where in service delivery we have not been doing well, it affects them. Ukanti ke ngoku ukuva banzi ngale ntlanganiso siqhagamshelana nentatheli ye-SABC uKholo Salubisi sikwamkele eMadlongothi khawusinabisele ngokwenzeka apho eBirchwood Hotel. Bantu bami ngazibini kuwe noBathembu nizibulisele ke nakubabukeli bazo indaba zesiXhosa ngenene nganyaniso njengokuba usisho noBathembu into yokubana namhlanje lusuku lokugqibela lwendibano ye-NGC yasongwa namhlanje kwaye sibonile ngaphambili kwinsuku ezimbini into bangaba eyona nto bijongile inkqubela phambili yalombutho we-ANC kodwa ke ubangaba mhlambe sifumane ingxelo ethe vetshe sikrwece yena kaloku wena noBathembu umhleli wezopolitiko umhlekazi uMzwandile Mbetshe masikubulise sikwamkele inkosi kakhulu ngexesha lakho. Sibonga nesibingelele nakubabukeli. Xa sijonga sesibajikelele ufikele Mbalula uye wasityhilela umfanekiso ombi ngalombutho we-ANC phezolo. Namhlanje sibone umnumzana uDavid Makhura nalapho encoma lombutho esisho into yokubana ewe zisekhona izinto ezingundoqo ekufuneka into yokubana bezijonge ngeliso elibukhali bengumbutho we-ANC. Mhlawumbe xa sithi siyajonga kwezi ntsuku yintoni mhlawumbe singumNyumzantsi Afrika esingathi sizithathe? Njoba usushilo ke umnumzana uMakhura njengoba ebezothola umbiko omunye wamakhomishana ukuzothi kwenzekeni enye into akade beyithinta kakhulu ukuvuselelwa kabusho kwe-ANC. Ngicabanga ukuthi enye izinto ke ayibalulile indaba yokuthi uma uzoqhathanisa lenkomfa nenkomfa zangaphambilini umehluko omkhulu.
sijwayele ukuthi ke inkonference nje kolosa kubonakale izithunywa mhlambe zinokungezwani okukhulu kodwa la sibona kunomehluko lokhu mhlambe kuyinkomba yokuthi ke bagxile ezintweni ezithinta bona futhi enye into ishilo indaba yokuthi umbiko kanobhala jikelele uFikile Mbalula wethulwa esidlangalaleni lapho wonke umuntu ebona khona lokho okuyinkomba yokuthi bazama ukusho ukuthi siyawazi amaphutha siyavuma futhi la esenza khona kahle sifuna abantu bekwazi uma uzobheka ukuthi umnumzane Makhura utheni bazama khona ukuthi naphezulu kwengqinamba ezikhona izinkinga sibhekana nazo ngqo asizishanele ngaphansi kwetafula kodwa ke njoba mina nawe sazi into eyosiqinisekisa ukuthi lokho abakushoyo iyenzeka yini siyobona mangabe sebephumelela enkompeni sebephindele endaweni zabo ukuthi ngempela udaba lokuthi la okufuneka kulethwe khona inziza kubantu kuliwe nenkohlakalo futhi ke kuqhutshwe izwi mhlawumbe enye into ebebalekile ke engicaba ukuthi isho uMakhura ebesingayazi kahle hle ukuthi izithunywa ze-NGC ziphumele obala ukuthi ziyayeseka iGNU le ekhona njengamanje ukhumbule phela ukuthi ke yayiqalwe iNEC ingakabonisani namanye amaqembu Hlekasi mazibambe ngazibini ngexesha lakho ngosityebisela ngokuqhubekayo right Nobathembu masibuyisele intambo kuwe apho e-studio ukhumbuza ke iyaphela namhlanje okanye yaqhubunjelwa namhlanje le ndibano ye-NGC bambe ngazibini kuwe kholo Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarhube ubhengeze ukuba iititshala ezikorekitsha amaphepha emviwo zematriki zibhaqe ukuba kubekho ukusingelwa phantsi kwemviwo zematriki zalonyaka. Umphathiswa Gwarhube uthi ezititshala zikorekitsha imviwo zilidonga lokugqibela ukukhusela ukusingelwa phantsi kwemviwo. Nkosazana Gwarhube ebethetha kwinkomfa nonondaba eKapa ngalentsasa. Unkosazana Gwarhube uthi uphando lususele ekubeni ezititshala zikorekisha imviwo ziqaphele kuba kungenzeka kube khona amakhwini bakrokrisayo emva kokubona amaphepha amathandathu aphuma kwizikolo zephondo eGauteng. Aliphuzisanga amaseko isebe lemfundo esiseko laphanda de ladlana indlebe nabafundi abayi-26. At this stage, there's no evidence to show that the breach has spread beyond this localized area. However, we are continuing our investigation. Our systems are robust. They've allowed us to identify the suspect involved is an employee of the DBE who has a child in grade 12. Evidence suggests that she received the question paper from another DBE employee who works within the examination unit. To ensure the highest level of independence, because this leak appears to have come from within the department, the Director General of the department has established a national investigative task team which will commence its work within the next 24 hours. Uphando lwesebe lemfundo esiseko lufumanise kuba ngamaphepha asixhenxe antluvuweyo phambi kokuqala kwemviwo zematriki ngomhlomo shwamabini ku-Okthobha. La maphepha aquka elesingesi kulwimi lwasekhaya isigaba sokuqala, esesibini nesesithathu, ele-mathematics isigaba sokuqala nesesibini, nele-physical science isigaba sokuqala nesesibini. The breach occurred at the offices of the DBE where question papers are set. Of the 162 papers that we had set, 7 papers were accessed prior to the examination. These are English Home Language Paper 1, 2 and 3, Mathematics Paper 1 and 2, Physical Science Papers 1 and 2. These papers were shared via a USB storage device. The spread seems to be confined to 7 schools in a specific area in Pretoria. Kusenjalo kulindeleke ukuba ukukorekishwa kwamaphepha emviwo zematric kugqitywe ngomgqibelo lo umhla we-13 kule nyanga. Icandelo elikhethekileyo lophando lenza uqoqo kwiindawo ezohlukeneyo kumaphondo KwaZulu-Natal naseGauteng. Namhlanje licandelo limaxhaphetshu lenza uqoqo kwingingqi yasePotchefstroom. Kusixelela banzi ngoku sikhwebe intatheli yethu Simphiwe Makhanya noza kuncokola nesithethi selicandelo umnumzana Kaiser Kganyago. Sikwamkele sizinikezela kuwe indambo.
Bingelele kwena kanjalo nombukelo wendaba ngalesi sikhathi impela abethimba le Special Investigating Unit bagasele emakhaya ahlukahlukene lapha esifundazweni kwaZulu Natal kanjalo naseGauteng. Lokhu ke kumalungana nophenyo lwe-SIU oluqhubekayo nokuthi ke kunemali osomabhizinisi abane inkampani ezu-16 abakwazi ukuthi ke bayiclaim ku UIF. Leyo mali ke ilinganiselwa izigidini zamarandi kanti abantu abathintekayo la abangosomabhizinisi nabahlomula kuthiwa ke abantu abalinganiselwa ke ku-35. Kepha ukuzwa kabanzi ngokuthi lolu phenyo solihambe lafinyelela lapha samukele umnumzane uKaiser Kganyago okhulumela iSIU. Umnumzane Kganyago sikubingelele sikwamukele indabukeni. Ikuphi ongasitshela khona ngalo lu phenyo oluqhubekayo? What we are busy with is to unravel the syndicate that has been taking money out of the UIF, and what they are doing is they will then create bogus employees in their companies and claim the tax money from the UIF. And therefore what has basically happened now is we have identified all of them, and we are now going to all of them to try and get these gadgets from them and make sure that we are in a position to then finalize our investigation. How much money is involved in this syndicate? It is about 161 million that is involved, and here we are here to find a councillor here at the municipality from this municipality Nkonyeni municipality is a MK party person who is the owner of a company called Boko Haram Construction, and therefore we are now going to see him now so that we finalize with him. Before we let you go, just quickly, Mr. Kganyago, how long has this syndicate been going on for? It started in 2020, and then at the moment we are in 2025. We started investigating last year, and we will finalize it as soon as possible. Yeah, that is Mr. Kaiser Kganyago who speaks on behalf of the Special Investigating Unit. Umnumzane ke uKaiser Kganyago lo ukhulumela iSIU echaza kabanzi ngokuthi ikuluphi ke asebekwazi ukuthola ngophenyo lo luqhubekayo ke lweSIU olubandakanya ke imali engaphezulu kuka 160 million amarandi. Kuthiwa ke laba ke osomabhizinisi bahlangana bakhe inkampani basebefaka ke isicelo ku UIF ukuze bakwazi ukuhlomula imali. Le mali ke ebandakanyeka la imali engaphezulu kwa 160 million, kanti labo somabhizinisi bona balinganiselwa ku 35 bese kuthi ke inkampani zabo zilinganiselwe ke ku 16. Yilokho ke esingakubika kuleli qophelo lamanje. Asibuyisele ke intambo kwenegoli. Sibambe ngazibini kuwesim ukanti ke ngoko sithi tsi evenkleni siyabuya emva kwayo. Sinamkele kwakhona sikwabulela nakwabo basandile ukungena. Uyakwazi ukuzifumana ezindaba ku SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Ukhangelwa komlawulo olandelayo kazwelonke wezotshutshiso kuyaqhubeka ngodliwano ndlebe phambi kokuhamba kweGqwetha uShamila Batohi kwinyanga ezayo. Igqiza elicebisayo elichophele usuku lwalo lwesibini lwenkqubo zodliwano ndlebe ePitoli lidlana indlebe neGqwetha uXolisile Khanyile noqale ngokudendelazisa iziseko zolwazi lwakhe lwezomthetho. uKhanyile ukhankanye ukuba ukhonze amanqanaba onke wenkqubo zenkundla ekwabonakalisa ingqiqo ethetye kumanyathelo wezotshutshiso. Kambe ke unamava kumthetho wezoluntu ngomsebenzi wakhe njengegosa belikwicandelo lokubuyiswa kwempahla i-Asset Recovery Unit i-ARU ngamafutshane. I've dealt mainly with criminal law as a prosecutor in the National Prosecuting Authority for a period of 23 years in all levels of courts, from the district court to the regional court to the high court. So I do have that background as a senior state advocate in asset recovery, also as a deputy director of public prosecutions. That was really responsible for checking those papers and ensuring that they are court ready.
Kananjalo oku uthi kungundoqo nanjengoko i-ARU inendima emandla ekubuyiseni izinto ezifunyenwe ngobutshijolo, indlela mnyama nangolwaphulo mthetho, ingakumbi kumatyala anzulu orhwaphilizo nobuqhophololo. I also have experience on issues of corruption, mainly as a prosecutor, but also during my term in the FIC. When I was in the FIC, I played a very critical role when the country drafted the National Anti-Corruption Strategy. I was appointed to represent the members of the Anti-Corruption Task Team in that team. Ukanti ke ukhanyile bekwamele uMzantsi Afrika kwiqela le-G20 beliphantsi phezulu nokuqala urhwaphilizo ze wathabathela ingqalelo iphulo lokubuyiswa kwezinto ebezixabisekile i-asset ke ukutsho. iYunivesithi yezobuchwepheshe iCape Peninsula ichonge ingqonyela yayo yesithathu kumsitho obubanjelwe eBellville eKapa izolo. Le ndima ithathwe ngunjingalwazi Brian Figaji osisifundiswa usomashishini kunye netshantliziyo, ukanti wayekhe wasebenza njengenqununu yeYunivesithi yasePeninsula Technikon ngoko phambi kokuba idityaniswe iCape Town Technikon ibe iYunivesithi yaseCape Peninsula yeTechnology eyayisandula ukusekwa. Uyinjineli ngokwemfundo epheleleyo ze abe wayekhe wanguye nosekela mongameli wekomishoni yezobunjineli eMzantsi Afrika. Umsebenzi wakhe obekekileyo uquka ukuba lilungu lebhunga lezemfundo ephakamileyo loMzantsi Afrika, ummeli woMzantsi Afrika kwibhodi yesigqeba ye-UNESCO kunye nosihlalo wekomishoni yesizwe yaseMzantsi Afrika ye-UNESCO. uFigaji uthethe phandle malunga nomgangatho obunkokheli kunye nefuthe labo kwimfundo ephakamileyo kweli lizwe, into anethemba lokuyikhuthaza kwindima yakhe njengengqonyela. To build on the values that the institution holds dear and to ask the institution to be more intentional with the inculcation of values and the development of ethical leaders. Ibhunga lase-CPUT lithi ukubuyela kukanjingalwazi Figaji kweli ziko ngumfuziselo omhle. Ikwathe ukutyunjwa kwakhe kwesi sikhundla sobungqonyela kuthetha into enkulu kakhulu kweli ziko. His experience in the higher education sector, but also because he has a name for ethics and leadership. And so the message we want to get across, not only to the students and the staff, but to the community, to the government, etc., is that we have chosen actively, as he said, not just well, he was the next one on the list. We have actively chosen somebody who embodies those values. I-CPUT kule minyaka idlulileyo ifumene uqhankqalazo olukhulu ekuqaleni konyaka wokufunda njengoko abafundi bebefuna indawo kweli ziko mfundo. Rhoqo ngonyaka imfuno zabo zibandakanya phakathi kwezinye indawo yokuhlala kunye nokususwa kwamatyala abo. Nangona kunjalo le yunivesithi ithi iwulungiselele unyaka ozayo nangona kusekho imicelimngeni enokuthi ilindeleke. Isebe lezoluleko lithi inkqubo yokuxhobisa amabanjwa asetyhini ngezakhono iza kuwanceda naxa sele ekhululile luvalelweni. El sebe libambisene neqela lebhola ekhatywayo Kaizer Chiefs kwiphulo lokuxhobisa abasetyhini ngezakhono zokuba ngumqeqeshi elithatha iveki ezisithoba. Amanye amabanjwa alivuyele liphulo ngelithi lifike ngexesha elililo selungiselela ukuphuma entolongweni. Le kubonakala kuyingqayizivele yethuba lokuthi abantu abavalule lapha bakwazi ukuguqula impilo yabo. uMathiliso Mahlase oneminyaka engama-35 ubudala waboshelwa icala lokukhwabanisa uthi lokho kumsize kakhulu ukuthi akwazi ukubhekana nezingqinamba zasejele usuku nosuku. At the end of the day, the school, you have to wake up, you have to face your daily challenges, and you have to wake up and come attend such programs. Abavele eqenjini Kaizer Chiefs okuyibona abanikeza umsebenzi wokuqeqesha leziboshwa bathi leli yithuba elikahle impela lokuthi iboshwa ikwazi ukuququzeleka.
I advise them to get into their Coaching D license, and the material is very, very similar, but also too it's going to help them on their coaching path, and if that's the route they want to take. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi ujabule kakhulu ngalolu hlelo kanye nanokuthi iboshwa igcine ithwesa imiyezane. Noma behamba beya kwezinye indawo ngqongqozo kukhona bakuphethe umuntu uzofika abuka ukuthi lo muntu le certificate wasithola esebenzisana nama institutions abaluleke kakhulu akwazi ukuthi amnike i-chance. Lolu hlelo belifaka phakathi ngisho inhlangano esebenzisana neFIFA i-Twinning Project. The FIFA Foundation was able to see the work that the Twinning Project was doing in the United Kingdom and gave us the funding and opportunity to extend the global footprint of our work across the world. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseNaturena eGoli. Uhlanga lopha ngokuphindwa ndoza kuthi sithi cha kulo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngensimbi yesixhenxe ngokuhlwa hlangabezana ogxa bethu ngecala emva kwensimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolumi lweSwati desidibane kwakhona kamnandi ntoza kuthi.